Уызыр хорз, национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уыдоны хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ нӕ фӕстӕ чи уа, уыдон дӕр ӕй куыд хъуыды кӕной ӕмӕ рох куы никуы уой, афтӕ. Сӕ ном рох нӕу. Гӕналдоны комы Хъолайы цъити куы ратыдта, уӕдӕй абонмӕ рацыд 21 аз. Йӕ амӕттӕгтӕ систы 135 адӕймаджы. Сӕ нӕмттӕ сын абон мысынц Цӕгат Ирыстоны. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын цавӕр мадзӕлттӕй сӕ бон уыцы хъуыддагӕн, ууыл ӕрдзырдтой Дзанайты Барис ӕмӕ мадӕлон ӕвзӕгты федералон институты директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Илья Новокрещенов. Изӕрыгон дӕр хъазт фӕкӕнынц, 8-9 сахат фӕстӕ тынг зын вӕййы ацӕуын. Авд хохы сӕрты ахизӕгау райсомӕй ӕхсӕнадон транспортыл бынатмӕ афойнадыл бахӕццӕ уӕвын бирӕтӕн у стыр фӕлварӕн. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, цӕмӕн сӕвзӕрд ахӕм уавӕр. Хъолайы цъитийы амӕттӕгтӕ абон мысынц Цӕгат Ирыстоны. Фыдбӕллӕхы чи фесӕфт, уыдоны мемориалон цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сывӕрдтой. Номарӕн мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ. Хъолайы цъити рацыд Гӕналдоны комы 21 азы размӕ ӕвирхъау цауы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 135 адӕймаджы. Се хсӕн уыд режиссер, актер Сергей Бодров кӕстӕр, йӕ киноисӕн къордимӕ ӕмӕ бӕхты театр Нарты артисттӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ фӕцӕуынц ӕрвылаз 2 сентябры. Бон у стыр хъыггӕнӕн бон. Иумӕ 20 азы размӕ стыр ӕрдзон хабар ӕрцыди, кӕм фӕзиан сты бирӕ адӕм, ӕрмӕст Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ ӕрцӕуӕг адӕм, артисттӕ, мӕнӕ Бодровы командӕ, стӕй нӕхи конный артисттӕ дӕр, стӕй адӕм, хъӕуы адӕм, Хъобаны адӕм. Ӕмӕ уыдоны хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ нӕ фӕстӕ чи уа, уыдон дӕр ӕй куыд хъуыды кӕной ӕмӕ рох куы никуы уой, афтӕ. Ӕрдзимӕ тох кӕнӕн нӕй. Хъолайы цъитийы бӕллӕхы тыххӕй сӕрмагонд равдыст бацӕттӕ кодта Михаил Чернов. Ульяновскӕй нывгӕнӕг Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбаласта ӕрдзон фыдбылызы чи фӕмард, уыдоны портреттӕ. Се хсӕн бӕхты театр Нарты артист актер Галазты Хазби. Киноныв кӕронмӕ сисын сӕ къухы нӕ бафтыд. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ фарсмӕ йӕ хъӕлдзӕг сабидуджы кумиртӕ Бодров кӕстӕры хуызӕн руаджы чи ахуыссыд, ахӕм стъалытӕ. Владимир Высоцкий, Виктор Цой, Юрий Хой. Уыдон руаджы портретист царды йӕхи фӕндаг дӕр ссардта, сси нывгӕнӕг, уарзы ирон адӕмы рӕсугъддзинад. Фидӕн азы Михаил Чернов фӕнд кӕны йӕ равдыст фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, бафтаудзӕн ма сӕм бынӕттон цӕрджытӕй ӕрдзон бӕллӕхы чи фӕмард, уыдоны портреттӕ дӕр. Чернов нӕ республикӕйы фыццаг хатт нӕй. Хӕрзгыццылӕй дӕр ӕй фӕндыд брат, зӕгъгӕ, фӕсномыг кӕуыл баззад, уый кӕм фӕзиан, уый бынат бабӕрӕг кӕнын. Когда это произошло, я учился в школе, в седьмом классе. Вот эта трагедия не прошла мимо меня, то есть я переживал, тогда еще не было ничего, ни интернета, то есть ничего. Я каждую неделю собирал вырезки из газет, то есть газета «Жизнь», то есть собирал, собирал, то есть и надеялся, ну, то есть маленький, я думал, что они живы, там сидят, то есть в тоннеле, то есть их скоро там спасут. Вот. Ну, к сожалению, они остались живыми, то есть в наших сердцах. Мы все были свидетелями, как сходила эта колка, это был вечер, свинцовые эти тучи, грохот. Мы посмотрели туда в ущелье, в районе горы Столовой, там низкие облака и всплохи такие были. Вроде день был, дождя не было, грозы не было. А это, оказывается, ледник шел, и высоковольтные линии вот эти все скручивал там. И эти молнии от высоковольтных электропередач, они прямо этими всполохами, отблесками на этих низ облаков прямо озарялся. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис амыдта Запорожьейы областы Черниговы районӕн баххуыс кӕныны фӕдыл оперативон штабы ӕмбырд. Премьер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй федералон проектмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ног регионтӕн нӕ бӕстӕйы субъекттӕ ӕххуыс кӕнынц сӕ экономикӕ ӕмӕ социалон къабаз сног кӕнынӕй. Цӕгат Ирыстон алывӕрсыг ӕххуыс кӕны Черниговы районӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд уыцы куыстыты план. Ныртӕккӕ уал сцалцӕг кодтой ӕртӕ скъолайы ӕмӕ иу рӕвдауӕндон. Поселок Черниговкӕйы ссыгъдӕг кодтой цъазтӕ. Ноджы ма сног кӕнынмӕ хъавынц доны ӕндӕр объекттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ хаст дӕр ӕрцыдысты. Цӕгат Ирыстон Черниговы районы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады куыст снывыл кӕнынӕн арвыстой сӕрмагонд кусӕнгарз. Ахуыргӕнӕндӕттӕм та дзы арвыстой ахуырадон литературӕ ӕмӕ мебель. Районӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр цӕуынц. Республикӕ дарддӕр ӕххуыс кӕны сӕрмагонд операцийы ӕфсӕддонтӕн. Ацы хатт гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты хъӕууон хӕдзарадон куыстуат «Родина». Халсартӕ ӕрзадысты Ӕрыдоны районы Бӕрӕгъуыны. Ныртӕккӕ цы тыллӕг сӕмбырд кодтой, уымӕй хай арвитдзысты Запорожьейы областмӕ. Цӕгат Ирыстон дӕлхайӕдтӕ хӕдзарӕй ӕхсызгон Ӕрхъуыды райсдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг, бынатмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн Адӕмон фронт. Проект «Все для победы»-йы фӕлгӕты активисттӕ балӕууынц ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджыты фарсмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы бацархайын алкӕй бон дӕр у. Абон ахӕм ӕххуыс ахсджиаг у, зӕгъынц хӕрзгӕнджытӕ. Ныртӕккӕ ӕфсӕддон операцийы бынаты фылдӕр цух цӕмӕй ӕййафынц, уый тыххӕй информаци базонӕн ис проекты официалон сайты. Абоны бон ногӕй та гуманитарный помощь ӕрвитӕм ФСАД-ы быдырмӕ. Ацы хатт ӕрвитӕм дыууӕ ӕрдӕг тоннӕ халсартӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст у, нӕ хъӕбатыртӕ ФСАД-ы быдыры чи, уыдоны рох кӕнӕн нӕй. Мӕ мах ам нӕ бон цы у, хъуамӕ уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм. Ма дарддӕр дӕр нӕ куыст цӕуы ӕмӕ кӕй зӕрдӕ зӕгъа феххуыс кӕнын, уыдонӕн сӕ бон у нӕ телефонмӕ ӕрбадзурын 707008, нӕ фатер ис уӕртӕ Димитрова двайы уынджы, иуырдӕм ӕрбахӕссӕн и, цы сӕмбырд кодтой, уыдон, стӕй нӕ сайт «Все для победы» хины, мӕ уырдӕм куы бацӕуай, уӕд дзы ис алы информаци дӕр, мӕ уый куы бакӕсай, уӕд дӕ бон у ӕхцайӕ дӕр фӕкӕсын, кӕцытӕ уый фӕстӕ ӕлхӕд ӕрцӕудзысты уыцы дзаумӕттӕ, кӕцытӕ нӕ курынц сӕхӕдӕг лӕппутӕ ӕмӕ ӕлхӕд ӕрцӕудзысты ӕмӕ сын сӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты. Хуссар Ирыстоны абон бӕрӕг кӕнынц республикӕйы бон. Историон цау ӕрцыд 33 азы размӕ. 1990 азы дыууынӕм сентябры Адӕмон депутатты совет снысан кодта Хуссар Ирыстойнаг Советон-Демократон Республикӕ. Уыцы къахдзӕф сси ахсджиаг Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕндагыл. Бӕрӕгбоны фӕдыл президент Гаглойты Аланӕн раарфӕ кодта Владимир Путин. Телеграммы фӕнысан кодта, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн ӕдасдзинад, паддзахадон арӕзтад ӕмӕ социалон-экономикон рӕзты фарстаты. Ацы бонӕн ахсджиаг нысан кӕй ис, уый фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Загъта, Хуссар Иры адӕм зындзинӕдтыл кӕй фӕтых сты ӕмӕ Уӕрӕсейы алывӕрсыг ӕххуысы фӕрцы хӕдбардзинад сӕ къухы кӕй бафтыд. Республикӕйы бон традицимӕ гӕсгӕ театралон фӕзы цӕуы Цхинвалы гарнизоны ӕфсӕддонты парад. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Создание собственной государственности было единственной возможностью защитить Южную Осетию и ее народ от произвола, обеспечить право народа на свободу и национальное достоинство. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн Алайнаг кӕрт, зӕгъгӕ, бӕрӕгбон бабӕрӕг кӕнын. Ацӕудзӕн Ногдзауты парчы. Мадзалы кӕронбӕттӕн театралон фӕзы ацӕудзӕн бӕрӕгбоны концерт ӕмӕ ирон хъазт. Абон адӕм нысан кӕнынц нӕ иуыл вазыгджындӕр бӕрӕгбон. Мӕн фӕнды ацы бӕрӕгбоны тыххӕй адӕмӕн раарфӕ кӕнут. Знон та нысан кодтам нӕ иуыл кадджындӕр тырысайы бӕрӕгбон. Уыцы бӕрӕгбонтӕ дыууӕ бон кӕрӕдзийы фӕстӕ ӕнӕхъуаджы нӕ уыдысты. Ӕмӕ мӕ арфӕ кӕнын, цӕмӕй бирӕ сты ӕнустӕм нӕ республикӕйы сӕрмӕ нӕ кадджын тырыса фӕйлауа, нӕ тырысайы бын нӕ хъайтар лӕппутӕ рхастой сабырдзинад, сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ ӕнустӕм дарддӕр цы хӕссой, хӕуцамонд сӕ Стыр Хуыцау сын зӕгъӕд. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕныл Дзанайты Барис кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдта Уӕрӕсейы мадӕлон ӕвзӕгты федералон институты директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Илья Новокрещеновимӕ. Ныхасы ма архайдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы стыр куыст цӕуы ирон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ националон культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзтыл. Регионы хицауад ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразы курдиатджын педагогтӕн, уӕлдӕр кӕны ахуыргӕнӕджы кад. Премьер-министр бафиппайдта, конкурсы финал нӕ регионы арӕзт кӕй цӕуы, уый ахадындзинад. 2012 азы конкурсы уӕлахиздзау сси Бекъойты Яна. Уый ӕнӕмӕнг хорз хъуыддаг у мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты разӕнгард кӕны сӕ куысты хуыздӕр уӕвынмӕ, хай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Илья Новокрещенов дӕр фӕнысан кодта, профессионалон конкурс бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт кӕй ӕрцыд. По решению министра просвещения Сергея Алексеевича Кравцова с этого года добавилась номинация для воспитателей. И вот впервые для, значит, конкурс для воспитателей проводит как раз Республика Северная Осетия, Алания. И я с большим удовольствием хотел бы отметить ну, высочайший уровень подготовки. Мы уделяем системе образования много внимания, развития в данном случае нашего языка национального, но это приоритетная задача. Поэтому здесь я хочу отметить, большая идет работа, продуктивная, реконструкция, ремонт объектов образования. Очень много выходцев нашей республики учатся в образовательных учреждениях нашей большой страны, поэтому здесь рассчитываем на вашу поддержку, на сотрудничество. Ӕхсӕнадон транспортимӕ баст фарста нырма сӕ хуыздӕртӕй нӕу республикӕйы. Райсомӕй хъӕугӕ маршруткӕйыл сбадын бирӕтӕн нӕ бантысы. Адӕм шофыртӕй хъаст кӕнынц, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон цы у. Дзаг транспорты ма искӕй куыд сбадын кӕндзынӕ? Ӕмӕ сӕм кӕд ацы хъуыддаджы азым ӕрхӕссӕн нӕй, уӕддӕр ма ис ноджыдӕр иу фарста – маршруткӕтӕй иутӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуылнӕ цӕуынц? Уавӕр равзарын бафӕлвӕрдтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Горӕты ӕрлӕууӕнтӕм семӕ араст сты ме мкусджытӕ дӕр. Бакӕсын сын се рмӕгмӕ. Утром мне надо... Райсомӕй мӕ фӕхъӕуы куыстмӕ цӕуын Арктикӕйы рдӕм. Уый онг цӕуынц ӕрмӕст дыууын ӕртӕ А ӕмӕ ӕнудӕсӕм маршруттӕ. Ӕнудӕсӕмыл ма исты хуызты сбадӕн ис, фӕлӕ дыууын ӕртӕ А маршруткӕты къух бакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Иу райсомӕй иннӕмӕ уавӕр нӕ ивы. Маршруткӕты адӕм иу бынаты дыгӕйттӕй бадынц, суанг ма сын лӕугӕ бынӕттӕ дӕр нӕ вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шофыр ӕрлӕууӕны цурты ӕнӕбауромгӕйӕ асыффытт ласы. Ахуыр кӕнӕ куыстмӕ чи тагъд кӕны, уыдон та дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззайынц. Уӕдӕ цы кӕной? Ацы уавӕр дисы дӕр нал ӕфтауы никӕй, адӕм сахуыр сты. Мӕн ӕвдай-ӕвдӕм маршруткӕ хъӕуы ӕмӕ йӕм алы райсом дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын сахаты ӕрдӕгӕй сахаты онг. Маршруткӕ кӕнӕ бынтондӕр нӕ вӕййы, кӕнӕ та дзаг вӕййы ӕмӕ нӕ бауромы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, байрӕджы кӕнӕм чи куыстмӕ, чи ахуырмӕ. Ацы хъуыддаг тынг ӕвзӕр у. Бӕргӕ, фылдӕр маршруткӕтӕ куы радих кӕниккой ӕмӕ адӕм куы сулӕфиккой. Бӕллиццаг маршруткӕ ӕрлӕууӕнмӕ куы рбазилы, уӕд та райдайы ног фӕлварӕн. Дзаг транспорты искуыдты дӕхицӕн бынат ссар. Афтӕ изӕрыгӕтты дӕр. Аст-фараст сахаты фӕстӕ арӕх бынтондӕр нал вӕййы маршруткӕ, ӕмӕ та лӕугӕйӕ баззайы адӕймаг. Изӕр аст сахатыл рацӕуын ӕрлӕууӕнмӕ арӕхдӕр ацӕуынӕн гӕнӕн нал вӕййы. Фӕндзай ӕвдӕм маршрутмӕ дыууын минутӕй къаддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын никуы бахъӕуы. Афтӕ кусынц ӕмӕ изӕры астӕй фӕстӕмӕ сахаты мидӕг дыууӕ-ӕртӕ маршруткӕ йеддӕмӕ нал вӕййы. Уӕд нын ныфсытӕ куы ӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, иуӕндӕсы онг цӕудзыстӕм. О, фӕндзай фарӕстӕм маршруткӕ цӕуы дӕс сахаты онг, фӕлӕ дыууын ӕртӕ А ӕмӕ фӕндзай ӕвдӕм маршруттӕ уыцы рӕстӕг ӕз никуы федтон ам. Фӕлӕ ууыл дӕр нӕ фӕвӕййынц зындзинӕдтӕ, маршрут фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуы, уӕлдайдӕр та машинӕтӕ фылдӕр куы вӕййынц уыцы рӕстӕг. Домӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм сахатты ӕхсӕнадон транспорт хъуамӕ цӕуа алы фондз-ӕхсӕз минуты. Адӕмон фронты уӕнгтӕ басгӕрсты рӕстӕг аиппытӕ рабӕрӕг кодтой. Зӕгъӕм, 40 фыццӕгӕм маршруткӕмӕ бахъуыд 40 минуты лӕууын. Фӕсиддзыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй мӕнӕ час пик кӕй фӕхонынц, уый куы вӕййы райсомӕй, уӕд фылдӕр радтой транспорт, иу ран кӕмдӕр ма лӕууой, фӕлӕ арӕхдӕр цӕуой. Уый бирӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн сахатырдӕг, гыццыл фылдӕр, ӕмӕ уыцы рӕстӕг хъӕуы фылдӕр, цӕмӕй иууылдӕр афоныл сӕ куыстмӕ бацӕуой. Уымӕй уӕлдай ма фӕнды зӕгъын, ӕрлӕууӕнты хъуамӕ фыст уа, цавӕр маршруттӕ цӕуы ӕмӕ цавӕр рӕстӕгыл, цӕмӕй адӕймаг зона, мӕнӕ уыцы рӕстӕгмӕ ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ цӕуыл ацӕуын, уый мын уыдзӕни. Изӕрыгон дӕр хъазт фӕкӕнынц, 8-9 сахат фӕстӕ тынг зын вӕййы ацӕуын. Мӕнӕ уый дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы скӕнын, цӕмӕй цӕуой фылдӕр рӕстӕджы фӕстӕ, цӕмӕй изӕрыгон дӕр адӕмӕн сӕ бон хӕдзармӕ афоныл бацӕуын уа. Адӕмон фронты уӕнгтӕ уавӕрмӕ цӕст дардзысты. Басгӕрсты рӕстӕг цы къуылымпыдзинӕдтӕ рабӕрӕг, уыдон иууылдӕр фӕнысан кодтой. Ӕрвыст ӕрцӕудзысты горӕты администрацимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сочийы дыккаг бон цӕуы нырыккон журналистикӕйы дунейы егъаудӕр форум «Вся Россия 2023». Уӕрӕсейы алы регионтӕй 1000 журналистӕй фылдӕр ныхас кӕнынц къабазы ахсджиаг фарстатыл. Архайынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты, медиайы ног уавӕртӕ, нейрохызӕгтимӕ куыст, иу адӕймаджы руаджы куыд ис редакци рацаразын, уыимӕ ма аразгӕ интеллекты гӕнӕнтӕ. Спорты галуан Манеж-ы ацыд, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмы хсӕн спартакиадӕ «Дуне ӕнӕ арӕнтӕй», зӕгъгӕ. 200 адӕймагӕй фылдӕр республикӕйы алы районтӕй сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой аст здӕхтмӕ гӕсгӕ. Се хсӕн рог атлетикӕ, пурти ӕхсын, бӕндӕн ивазын, шашкӕтӕ ӕмӕ дартс. Ерысты архайджыты кармӕ гӕсгӕ адих кодтой дыууӕ къордыл, сты цыппӕрдӕсӕй 17 азы онг ӕмӕ 18 азӕй хистӕртӕ. Ӕдӕппӕтӕй 33 командӕйы спартакиадӕ фыццаг хатт нӕ расидтысты нӕ республикӕйы. Алы хатт дӕр вӕййӕм мӕнӕ соревнованитӕ куы вӕййы, уже ӕрмӕст ацы аз нӕ, фӕлӕ алы аз дӕр уже иу бирӕ сты, рагӕй сӕм нам не мбӕлттӕ, нам кӕрӕдзимӕ базонгӕ стӕм. Нӕхъӕн республикӕйы мах кӕрӕдзи алкӕй дӕр зонӕм, мам фембӕлӕм. Спартакиадӕйы сӕйраг нысан – иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад равдисын. Зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ, адӕм ног бӕрзӕндтӕм куыд тырнынц, уый спорты бӕрӕгбоны архайджытӕн раарфӕ кодта хицауады уӕнгтӕ дӕр. Люди с ограниченными возможностями здоровья, но они нам своим примером показывают, что, наверное, нет никаких ограничений. Они своим характером, силой воли добиваются ежедневных побед. Будут и победители, и просто участники, и все будут отмечены призами, кубками, дипломами. Хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Хӕрзизӕр.